Apprendre à tomber. Nous avions pris la commande dans un boui-boui du centre-ville. 13 heures passées, une pluie tranquillement violente, un cuisinier devant la porte fume une cigarette trempée, et nous parlons des romans, du théâtre, nous parlons du corps qui ne tient pas les promesses de l'enfance. Et puis un ami qui fait d'escalade a dit qu'il avait appris à tomber, que c'était quelque chose de simple quand il était petit, et maintenant, ça l'est moins. Les mains sont crispées sur la paroi, agrippées à la prise, difficile de lâcher. Une autre amie a dit, eh bien oui, de manière générale dans la vie, il faut apprendre à tomber. Et le matin même, j'ai expliqué à des lycéens que je n'avais jamais pris aucun risque. Dans le travail, en amitié, en amour. Pour la simple raison qu'un refus m'est atroce, que je ne supporte pas qu'on me dise non, ce n'est pas possible. Une autre fois, peut-être, les rares moments d'échec ont été suivis de journées plus longues qu'une mer sans vagues. Je n'ai jamais pris aucun risque. Parce qu'il y a toujours eu quelqu'un pour le prendre à ma place, pour être blessé à ma place, pour être déçu à ma place. Ainsi j'évite les failles de l'existence, comme on longe un glacier qui offre ses béances. Apprendre à tomber. Nous avons longuement parlé de ce que cela signifie, puis la commande est arrivée. Et ça m'arrangeait bien parce que je ne sais toujours pas comment faire. J'ai déjà imaginé des avenirs noirs, des perspectives où la défaite m'apparaît clairement comme on sait qu'il va pleuvoir malgré un ciel dégagé. Dans cet endroit que j'aurais quitté demain pour un bord de mer joyeux, je pense à ce qu'il me reste à apprendre. Tomber. Perdre. Je n'ai rien perdu. J'ai eu des jours sans argent, des jours sans amour, des jours sans douceur, des jours d'une violence inimaginable. Malgré cela, je suis certaine de n'avoir rien perdu. Ni la sensation des douleurs profondes, ni celle des joies entières. Je n'ai rien perdu, j'ai eu des jours sans caresses, des jours sans parole, des jours sans la bonne santé qui est généralement celle de la jeunesse, des jours où la paupière ne se hisse plus sur le paysage d'une chambre vide. Mon regard était cassé. Pourtant, la fenêtre restait ouverte, les cloches sonnaient et le noir de la vallée m'apaisait. Je n'ai rien perdu. J'ai eu des jours où tout est fini. Tout. La vie n'est plus, mais le cœur bat encore. Et c'est une surprise de l'entendre cogner quand le reste est éteint. J'ai eu des jours avec de grandes encoches dans la poitrine, des jours d'avalanche dans la gorge, où l'on blesse quelqu'un qu'on aime pour ne pas souffrir tout seul. Je marchais dans la rue ramassant devant moi mes morceaux qui retombaient d'entre mes bras, tordus au poids suivant. Nous sommes si nombreux à nous taire quand de vives émotions nous déshabillent pour nous laisser là, nus et grelottant d'insécurité. Nous sommes si nombreux à nous taire quand nous ne savons plus comment faire. Personne ne nous a appris ce que cela signifie d'être ravagé par la lumière. Je n'ai rien perdu, j'ai eu des jours d'amour qui n'en finissaient pas de se promettre. J'ai eu des jours de longues siestes, de longues marches, de longues étreintes. J'ai eu des jours d'une légèreté folle, qui tenait dans la paume d'une main d'enfant. Je ne serais pas fâché si tout doit finir une bonne fois pour toutes, dans un an ou dans un jour, car ma vie a été pleine de choses que je n'ai pas perdues. Je veux entendre de nouveau tes grands éclats de rire qui m'ont tranché la gorge. Le nouveau monde est après. Ils auront tondu des kilomètres de pelouse autour de maisons plus larges qu'un paradis fiscal au milieu de l'océan. Ils auront couru d'un bout à l'autre de la ville pour livrer des enveloppes, des pizzas, des assignations. Ils auront délaissé leur vieille mère ou l'ami d'enfance qui attend sous l'abribus à côté de son vélo. Ils auront appris à faire l'amour sur Internet, à faire la guerre à la télé, à faire semblant pendant les repas de famille. Leur premier amour leur aura inculqué que tout sentiment fort est vain, grandiose et brûlant, et ils se tiendront le reste de leur vie à distance raisonnable de ces sentiments forts. Ils auront été embauchés, intégrés, mariés, ils ne pensent plus à leur premier amour. Seulement les soirs d'ivresse avec les collègues de bureau, c'est-à-dire une fois par semaine. Et un soir, bien sûr, ça aurait été le soir de trop. Coup de gueule.
Divorce, démission, gym. Dieu. Pute. Tout mais pas l'attente de la mort avec ce vide dans la poitrine et ce gras autour du ventre. Tout, mais pas cela. Pendant ce temps, à la télévision, les présentateurs et les experts annoncent un nouveau monde et je sais que je n'en ferai pas partie. Parce que dans ce nouveau monde, tout sera plus simple, plus rapide, plus visible. Toutes celles et ceux qui passent plus de temps en forêt que devant les vitrines, toutes celles et ceux qui trempent des tartines de fromage dans leur vin rouge, toutes celles et ceux qui, retranchés dans des rêves de terre noire et d'églises hautes, ne feront pas partie de ce nouveau monde. Ayant pour seule consolation la lumière à l'aube sur les volcans endormis, je chemine lentement, contournant mes propres colères, les ampoules humides sous les doigts et les orteils, mon vieux cœur boursouflé de souvenirs. Il est l'heure de se taire, d'écrire un peu, et le reste appartient au nouveau monde. Une ombre. Mais à la fin, la seule chose qui continue de te suivre malgré toutes les fois où tu as abandonné tes responsabilités, ta famille, ton amour, la seule chose qui continue de te suivre silencieusement, c'est ton ombre. Plus vivante que la plupart de ceux qui t'ont donné cet espoir atroce d'être indispensable dans leur vie. Tombé. Personne n'est irremplaçable. Le chien meurt, on le remplace par un autre. Parfois, on donne à cet autre le nom de son prédécesseur, suivi d'un numéro Bouboule 1er, Loulou 8, Sultan 25. L'ancien est mort de sa belle mort, comme on dit. Rapidement, le jeune chien reçoit toute l'affection, tous les coups de pied au cul, toutes les croquettes du précédent. Personne n'est irremplaçable. Si un enfant cesse de respirer dans le ventre de sa mère ou quelques jours après la naissance, sans doute qu'une fois passé l'horreur de cette découverte, on essaiera d'en refaire un autre. C'est ce qu'ils disent. On y croit, madame, monsieur, vous êtes encore jeune, vous pourrez réessayer bientôt. Le petit miracle cachera dans ses pantoufles le minuscule fantôme de son frère ou de sa sœur, et peut-être qu'il s'en fera un manteau. Personne n'est irremplaçable. Ton amoureux n'est plus amoureux de toi, mais toi tu l'es encore. Il s'en va. Tu penses, balançant la tête d'avant en arrière, plus jamais ça, plus jamais je ne tomberai. Néanmoins, ton grand amour est remplacé quelques mois, quelques années, quelques décennies plus tard. Tu jettes dans cette flamme nouvelle les mêmes branches sèches, les mêmes papiers journaux. Personne n'est irremplaçable, la mort vient, mais elle n'emporte qu'un corps. Le reste à sa place dans les maisons, les caisses de vin dans la cave, les tiroirs du secrétaire, le reste, et bientôt on remplace le corps des morts par des croix, des dessins, des chansons. On recueille un chat, on se marie de nouveau, on fait des mots croisés avec un autre partenaire. Personne n'est irremplaçable. Un cœur malade, on sait en glisser un autre dans la tombe de la poitrine. La peau brûle, on met dessus un carré neuf comme on découpe dans un rouleau de papier peint les dimensions parfaites pour enduire le mur victime d'un dégât des eaux. Personne n'est irremplaçable. Le chien, la peinture, les morts, le cœur, le Scrabble, l'amour. Un détail pourtant. Celui ou celle qui prend la place libre ne comble pas le manque laissé par un absent. Il en ajoute un nouveau. Voilà de quoi nous sommes constitués. Des manques creusés successivement en nous, côte à côte, bien rangés. Et nous apprenons à vivre une fois que nous sommes tombés dedans. Ta propre vie. Ils parlent tous de leur propre vie. Voilà ce qu'ils disent, il s'agit de ma propre vie. Comment utiliser un tel adjectif pour parler d'un moment qui commence dans le sang et finit dans la terre? Rien n'est propre quand il s'agit de notre existence, rien n'est rangé, rien n'est poli. Ni les lieux, ni les enfants, rien ne peut être pris en photo et célébré dans les pages des magazines spécialisés. Même si c'est très à la mode en ce moment de se donner et de donner l'illusion que notre propre vie l'est vraiment. Si j'ouvre mon cœur en deux comme une mandarine, il se peut qu'il y ait plus de pépins que de chair, qu'il y ait plus d'amer que de fruité. Si j'ouvre mes jambes en deux comme un livre, certaines pages sont illisibles, d'autres
ont été déchirés. Si j'ouvre mon crâne comme un capot de voiture, je vais à coup sûr me salir les doigts. Ma propre vie ne l'est pas. Les saletés ont trouvé refuge dans les coins, là où les nouvelles personnes que je rencontre ne prennent même pas la peine d'allumer la lumière. Les saletés s'amassent au-dessus des paroles douces et des discours télévisés. Je pense que sang, morphe, salive, cyprine, glaire et sueur. Je pense que croûte, ongles, miasmes et placenta font partie de ma propre vie. Sans toutes ces choses qui vous ont tiré une grimace de dégoût, nous ne serions pas là. Nous parlons de notre propre vie car nous voulons qu'elle soit étincelante, que son parfum soit enivrant, que ses jardins impressionnent les visiteurs. Mais il y a des rayures sur les carreaux, une vieille odeur de rance en fin de nez, et les feuilles mortes dans les allées. Et ça ne fait rien. Abîmer la douceur. Nous devrions cesser de troubler ceux qui sont doux et calmes et indulgents avec nous. Vraiment, nous devrions cesser de nous appuyer sur cette douceur, ce calme, cette indulgence, comme des géants s'appuient sur des piliers fissurés, entendre le bruit des pierres se briser de l'intérieur et continuent par inertie de se reposer sur ces colonnes usées. Nous devrions cesser de penser que cette gentillesse, ce n'est pas un gros mot gentil, n'est pas une tare contemporaine. Ce n'est pas forcément pour être accepté, pour qu'on vous invite à dîner, à danser, pour ne pas être seul. Cette gentillesse est un jouet qu'on peut lancer contre les murs, qu'on peut tordre dans tous les sens, qu'on peut faire et défaire et brutalement jeter par terre pour voir par magie les morceaux éparpillés se rassembler d'eux-mêmes. Nous devrions cesser de jouer avec ceux qui ne se jouent pas de nous. Imaginez un violoniste interrompre le concert à coups de carabine. Imaginez un moine incendier une abbaye. Imaginez un enfant sage écorcher ses amis, s'il a la chance d'en avoir. Nous devrions cesser de croire que la bienveillance est une vertu infaillible, que la douceur est solide, que l'oreille qui écoute ne tombe jamais malade. Toute personne qui apporte de la légèreté échange sa chaleur contre un morceau de vos abysses. Et nous en redemandons encore et encore sans chercher à savoir où s'entassent ces mauvais moments dans la vie de ces autres qui nous prêtent leurs nuances quand nous manquons de couleur. Comment faire pour cesser, une bonne fois pour toutes, d'abîmer la douceur? Tendrement. Tu considères que tu as atteint cet âge, ce moment de ta vie où, enfin, tu es raisonnable. C'est vrai, tu te le dis souvent, le soir en décapsulant une bière, en éteignant la lumière sur la table de chevet, en vérifiant que les portes sont bien fermées. Je te le dis que tu n'es plus la même personne. Tu as changé. Maintenant, tu es certain que tu es fiable, constant, d'une nature stable, tu connais tes défauts, tu sais exactement que tu ne veux pas, comment dis-tu déjà, t'emmerder avec les problèmes des autres, que tu es, comment dis-tu déjà, bien tranquille chez toi et que la télévision, le journal et les amis le dimanche au bord d'un lac autour d'une table de restaurant, ça te convient? C'est presque suffisant? Tu considères que tu as atteint cet âge, ce moment de ta vie où, enfin, tu es en sécurité. La maison est payée, les enfants sont grands, ta femme te laisse un espace dans le garage, une pièce dans la maison pour que tu puisses entreposer des choses de l'enfance, de l'adolescence, des objets d'un temps où tu avais en toi une tumeur énorme qu'on appelle passion. Tu as une partie du garage, un tout petit bureau, une vitrine dans l'entrée qui témoigne de cette période. Un mausolée pour te souvenir que tu fus animé par d'autres feux que celui de la résignation. Je t'ai vu 1000 fois. Je t'ai entendu renifler derrière la cloison. Je t'ai entendu composer le numéro de quelqu'un que tu as aimé et dont tu aimerais entendre la voix, mais tu n'as pas appuyé sur la touche téléphone vert pour lancer l'appel. Je t'ai vu dans la rue devant la boulangerie. Tu souris timidement quand on te rend la monnaie.
Je t'ai vu tous les samedis soirs sur la place du village, dans les fêtes de voisinage, sur les parkings des supermarchés. Je t'ai vu baisser la tête devant un couple d'adolescents qui s'embrassaient. Je t'ai vu lever les yeux au ciel quand le film était coupé en plein milieu par les publicités. Je t'ai entendu dire qu'aujourd'hui, ça va. Tu n'es pas heureux, mais ça va. C'est ta phrase préférée. Je sais que cela fait mal de n'être qu'une ombre parmi les ombres, qu'un chiffre dans un nombre. Je sais que cela fait mal. Atrocement mal. De se répéter chaque matin que tu n'as plus l'âge de ces choses-là. Qu'aujourd'hui, les choses vont comme elles vont. Et après tout, tu as de la chance d'en être arrivé là. Je sais que cela fait mal d'avoir des rêves coincés en soi comme des cales dans une porte. Je sais que cela fait mal de penser qu'on ne sera plus jamais amoureux comme avant. Parce que tu as pris du ventre et des idées noires. Tu as peur de ne pas t'en sortir. Au lit et ailleurs. Je sais que cela fait mal, mais crois-moi, tu y arriveras de nouveau à vivre tendrement